¿Acaso existen días en que la magia y las dimensiones se unen? ¿Es posible que podamos conectarnos con seres de otros planos realizando rituales? ¿Es la noche de San Juan, o el Albán Jeruín, como lo llamaban los celtas, o el Huetripantu mapuche, o el Machac Mará de los Aymara, una de estas noches donde se abren los portales a otras realidades y seres desconocidos? Hola trasnochados y bienvenidos a un nuevo capítulo de Trasnochado en la Fogata. En esta sección conversaremos sobre todas las cosas extrañas que nos puedan pasar durante la noche o historias que no nos dejen dormir. Esta vez conversando sobre la noche de San Juan y sus rituales. Aprovechando que estamos grabando justamente esta noche con Insidious del 23 al 24 de junio. Y esta noche les estaremos comentando sobre el origen y los rituales o pruebas de San Juan. Insidious hizo una investigación exhaustiva sobre los orígenes de esta festividad. Insidious, por favor, ¿nos puedes contar sobre las cosas que descubriste al hacer esta investigación? Bueno, primero que nada te saludo a ti, Draco, y a nuestros auditores. Y bueno, respecto del tema que vamos a tratar esta noche, bueno, sí, igual investigué un poco, bastante, y esta festividad, el origen es muy parecido, por lo menos por el lado europeo, es muy similar al del Samhain celta, o el llamado actualmente Halloween. Ahora, es parecido pero no es igual. El Samhain es más bien para el solsticio de invierno. Tiene otra connotación religiosa y Perfecto. mística. Pero nos vamos a enfocar más en el Alban Heruin, la festividad celta esta, que se creen probablemente de ahí fue que evolucionó todo esto de la noche de San Juan. Claro que no con ese nombre. Noche de San Juan probablemente, y debe haber sido así como muchas otras festividades paganas a través del Mediterráneo, o con lo que los romanos tomaron contacto una vez que el cristianismo entró en el plano geopolítico, empezaron a suprimir y suplantar las festividades paganas con festividades cristianas. Eso es bien sabido, eso no es ningún secreto. Sí, era más o menos para poder tener un punto de inicio con lo que ya existía, para poder entrar con lo que ellos ya conocían, hacer un poco Claro, más propio lo que querían mostrarle al final a los paganos. claro, a la gente de las creencias no cristianas Claro. ni abrahámicas, claro, o sea, la iglesia en particular, la iglesia católica, la de Occidente, con base en Roma, trató de suplantar muchas festividades paganas, como dije. De hecho, es bien sabido que eso de dar regalos para el 25 de diciembre lo hacían muchos pueblos. Lo hacían los celtas, los romanos, los iranios, por ejemplo, los llamados persas, los árabes preislámicos, paganos, muchos pueblos alrededor del Mediterráneo, incluso en Asia Menor, Medio Oriente, incluso más al este y al norte de Europa también, se sabe. Ahora, en particular, la noche de San Juan como tal es una celebración de la anunciación del nacimiento del el primo de Jesucristo, de Jesús, el famoso profeta llamado Juan el Bautista. Juan Bautista, que le cortaron la cabeza. Sí, que lo decapitaron justamente. Ahora, no, no voy a hablar mucho de Juan Bautista en sí, pero lo que puedo decir es que San Juan Bautista fue el que anunció al Mesías como último profeta, y también fue el que preparó el camino para que Jesús tomara su lugar, y de hecho él fue el que bautizó a Jesús. Entonces no fue cualquier santo o cualquier persona. San Juan Bautista fue una persona muy importante. Si bien eran primos por familia, primo hermano, pero al final, de hecho, una curiosidad hablando de San Juan es que él es el único santo que
celebra o conmemora su nacimiento y no su muerte, su martirio o muerte por causas naturales o por asesinato. Martirio en el caso de los términos eclesiásticos para la gente que da su vida o le arrebatan la vida en nombre de la fe. Que en esos tiempos era bastante acostumbrado. Era bastante común eso, Sí. en tiempos romanos. Ahora, originalmente, por lo menos desde el punto de vista celta, porque probablemente esto deben haber tenido otros nombres en otros pueblos, el Alban Heruin era una forma de solsticio de verano, yo estoy hablando de miles de años antes de Cristo, y que esto fue desapareciendo a medida que los romanos fueron conquistando los pueblos y fueron suplantando en parte la religión celta por la religión romana. Si bien los romanos eran bastante tolerantes con los pueblos paganos en temas religiosos, no así en otros aspectos, pero la cultura pagana celta sobrevivió en cierta manera gracias a los textos, a las runas, a las inscripciones en piedra y cosas que tanto romanos como celtas mantuvieron guardados a través del tiempo. O porque hay gente que simplemente se rehusó a dejar de creer en su religión ancestral, que también es válido. Es válido. Sí, totalmente. Como puede haber pasado aquí también, hay algunas costumbres que permanecen hasta hoy que se deben remontar a antes que llegaran los españoles. De todas maneras, sí, se sabe que había imperios en América antes que el imperio romano. Claro. Fuera imperio. Ya existían pequeños reinos en América que terminaron convirtiéndose en el futuro imperio azteca, imperio maya, imperio inca. Pero sin desviarme mucho del tema, el solsticio de verano era una de las mayores fiestas, una de las más importantes y de mayor derroche para los celtas, que celebraban una época de abundancia, donde la diosa, habla de la diosa, representaba a la reina de la abundancia y se encontraba embarazada de la cosecha. Todo esto era una cosa simbólica, metafórica como literal, mística. Y su esposo, el dios y padre del futuro dios, el camino, que se encontraba en la cima de su virilidad y lo presentaban así como el sol supremo, el día en el que el sol brilla más por más tiempo y la luminosidad es más alta. Claro, su solsticio, en el hemisferio norte. En el hemisferio norte, en este caso. También había acá, pero es al revés que en el hemisferio norte, cuando allá está está llegando el verano, acá está empezando el invierno. Ahora, los celtas recuerdan, o mejor dicho, creían que habían dos mundos, el de luz, o Samos, y el de sombras, o Glamos. Eran un tiempo de 6 meses cada uno, y que a su vez esto está dividido en semiestaciones, cada uno de 3 meses. Es como la eterna lucha del bien y el mal. No, sí podría ser. La luz y la oscuridad. Necesariamente desde el punto de vista como moral de bien y el mal, esto era más una cosa de luz y sombra, yin o yang. Yo diría que yin y el yang es más ad hoc que decir bien y el mal, aunque no está tan lejos del concepto. Del concepto, la oposición, la contraposición o la discordancia. Claro. Pero bueno, ahora, la fiesta se celebraba en uno de los 2 momentos del ciclo de la rueda anual en el que la distancia angular del Sol a la línea del Ecuador en la Tierra es máxima. O sea, en términos simples, es cuando el día es más largo y el Sol brilla más, por más tiempo, en términos simples. Claro. Y también, desde el punto de vista un poco más místico, es donde el reinado de las sombras es más corto. Y claro, es el triunfo de la luz y de su energía. Ahora, es bien sabido que particularmente los campesinos de todos los pueblos antiguos, en particular los agricultores, de lo que fuera,
daban las gracias por el verano, porque implicaba que si venía el verano, probablemente las cosechas iban a ser, si no sobreabundantes, pero suficientes para pasar hasta el otro año. Bueno, aparte de, por supuesto, dar las gracias por el verano, dar gracias por las nuevas plantaciones, las futuras cosechas y por la protección y bendición del sol. Era también un momento oportuno para pedir fecundidad para la tierra. Y los hombres, en particular, las mujeres que fueran más fértiles y pudieran procrear con sus maridos, esposos. También Sí, dime. No, era una mezcla de solicitudes que tenían ahí sus dioses. Claro, era un todo, era una cosa global. No era solamente una cosa puntual. No es tan simple como decir como una festividad específica para algo, como podríamos decir la Navidad hoy en día en el cristianismo, que se conmemora el nacimiento del Mesías. Y basta con eso. O sea, eso es lo que se conmemora hoy en día. Claro, mira, igual... No, esto era mucho más amplio. Mucho más amplio, sí, pero se nota ahí en los rituales que existen ahora y que se siguen haciendo hasta ahora, los rituales o las pruebas de San Juan, que hay varios que son para tener marido, para contraer matrimonio, y si tú lo veís puede venir desde los celtas, que lo pedían como para tener fecundación y para varios otros temas más, pero es bien sabido que en el pasado era muy importante que pudierais tener hijos. Entonces, claro, se mantiene eso hasta ahora, en las pruebas de San Juan, que vamos a ver más adelante. Es que, mira, parte de lo que decían algunas fuentes en particular de una página esotérica que encontré, que se llama Círculo de Brujas, donde explican un poco, también bastante resumido esto, también era una especie de bendición que se hacía, donde la luz y el calor cubrían al mundo, y junto con el agua alimentaban las cosechas para que crecieran, que eso es tanto simbólico en lo religioso como lo era práctico en la vida cotidiana del día a día. Ellos podían considerarlo la vida a plenitud, tanto espiritual como física. Ahora, los druidas, o sea, los sacerdotes, brujos, médicos que tenían los celtas, y líderes guerreros también, eran figuras de la importancia más absoluta en la sociedad celta. Ellos celebraban en Alban Heruin, o luz de la ribera, o luz del litoral, también llamado Wil Ifan o Randagad, que eso es de origen rúnico, que significa mitad del verano. Encendían grandes fogatas en construcciones circulares, siempre en un lugar importante y cargado de energía, como lo eran las cruces de camino o pozos sagrados. Eso es un detalle, porque nada lo hacían al azar. Todo tenía un significado, tenía un porqué. La fogata se encendía en el ocaso y se la bendecía para consagrar y proteger los cultivos, por ejemplo. También para dar buenos augurios a los enamorados y, como te dije antes, brindar fertilidad a las mujeres, en el caso de los que ya estaban casados, para que la mujer pudiera quedar embarazada pronto, porque en las sociedades antiguas, no solo las celtas, ni siquiera, incluso en el cristianismo antiguo, los hijos eran parte central del matrimonio. Claro. Un poco de la familia. La familia en general. Esto es un tema, más que un tema cristiano o religioso, es una cosa antropológica. En la antigüedad todos los pueblos valoraban mucho el hecho del matrimonio y de la llegada de los hijos, mientras antes mejor. Ahora, volviendo un poquito a lo que estaba diciendo, dentro de la ceremonia los druidas invocaban a los elementales. ¿Ya? Ahora, así como de fuego, de agua, de tierra. Sí, justamente eran elementales, las sílfides, que representaban el aire, las salamandras, que representaban el fuego, las ondinas, que representaban el agua, y los gnomos, la tierra. Un miembro elegido de la comunidad tenía que vigilar y debía vigilar la construcción de la hoguera. Una vez que ésta estuviera prendida, él comenzaba las invocaciones y plegarias para que el fuego pudiera extender su intensidad y fuerza, consiguiendo que su influencia mágica tocara la tierra, los cultivos y la comunidad.
muchos participantes llevaban antorchas que las prendían y prendían otras hogueras en otras partes de la comunidad, o de la aldea, o del pueblo. Y la paseaban por todos lados, las antorchas. Los más osados, esto es un detalle, jugaban con el fuego, o bailaban alrededor, o saltaban el fuego, o incluso caminaban sobre las brasas, para tratar de purificarse ellos mismos y limpiarse de las malas energías o de los malos espíritus, mala suerte acumulado durante el año que había ya terminado o terminando. Claro, mira, de hecho en España se acostumbra a saltar arriba de una hoguera. Sí, creo que sí, en algunos lugares de España, aunque en España depende del lugar, es como se celebra. Pero... Sí, tienen distintas formas de celebrar en España. Depende de la ciudad. Sí, depende de la región. Claro. Pero no es solo en España en realidad que se hacen fogatas, en realidad en todo el mundo mediterráneo, incluso el mundo, toda Europa se lo celebra generalmente con alguna fogata. Perfecto. De algún tipo, ya sea para socializar, comer, cantar o pasarlo bien, ¿sí? Al final eso quedó, lo de la fogata quedó. Bueno, eso por un lado con el origen. Ahora, no sé si tú quieres hablar algo más, quieres que me refiera un poco más al origen, cómo llegó a Chile. Sí, me gustaría saber cómo pasamos de los celtas a terminar viendo una papa debajo de la cama. Mira, te puedo decir que por lo menos desde Europa había muchas cosas que de la antigüedad quedaron y pasaron a la Edad Media. Uh-huh. Ocultas, por supuesto, porque en esa época ya el cristianismo dominaba Europa, que era el centro del mundo occidental, y también dependiendo del momento y el lugar de la historia, ya la iglesia empezó a erradicar e incluso perseguir a estos reductos paganos en Europa. Por supuesto que la mayoría de la gente adoptó el cristianismo en el momento. Esto es incluso posterior a la caída del Imperio Romano. Okay. Muy posterior. Siempre han existido la gente que nunca realmente abrazó el cristianismo del todo o no lo aceptó en absoluto, pero solamente se dejan llevar por la corriente para no ser perseguidos. Claro. Porque los registros están, la gente que lo practica todavía existe. Existe un neopaganismo en Europa muy fuerte ahora. En los últimos 15 años empezaron movimientos medios folclóricos místicos en Europa, como la Wicca, como el paganismo escandinavo de nuevo está resurgiendo. Y por supuesto que eso llegó a América con los colonos europeos, al igual que el concepto de brujería, con todo lo que se asocia con eso. En el caso de Latinoamérica, Mesoamérica, Hispanoamérica en general, lo trajeron en mayor parte los españoles. Y eso de la noche de San Juan es una festividad cristiana que trató de suplantar la festividad pagana. De hecho, hasta se le cambió la fecha, porque creo que hay no cuadra la fecha exacta del Alban Heruin celta con la noche de San Juan per se, porque es lo mismo con la Navidad, que de hecho debes saber tú como mucha gente que en realidad Jesús no nació un 25 de diciembre. Sí, no nació un 25 de diciembre, nació en abril, me parece. Fue muy posterior al año nuevo, unos cuantos meses después. Entonces claro. Eso también fue podría decir, una arreglada de la iglesia católica y de la iglesia en general, ortodoxa y católica, de suplantar las festividades paganas y ponerlo con un hecho tan importante como es el nacimiento del Mesías para el cristianismo. Claro, va a ser lo más normal para la gente que siguieran celebrando lo mismo que ya celebraban. No celebrar lo mismo, sino cambiarle un poco el chip, pero manteniendo las costumbres. Claro, mantener la misma costumbre. Significado. La costumbre es la misma, pero el significado cambió. O sea, ya no se celebraba un solsticio de verano por buenas cosechas invocando a los espíritus. Ahora se celebraba
se celebraba el nacimiento de un profeta antes del Mesías, el penúltimo profeta antes del Mesías, que se lo puede considerar el último. Y en América, por un lado, eso se fue mezclando con muchas tradiciones locales. Lo que me han contado, lo de las papas, que creo que uno tiene que dejar 3 papas, una pelada, una semipelada y una con cáscara, y ponerlas debajo de la cama esa noche. Ahora, uno en la mañana siguiente, creo, va y saca una papa, y dependiendo de la papa que uno haya tomado, va a ser bueno, malo o regular, o algo así. Es lo que me han dicho, yo nunca lo he hecho. Sí, justamente. Sí, esa es una de las pruebas de San Juan que vamos a revisar ahora. Ah, ya. Porque, bueno, podríamos decir que entonces estaba en lo correcto lo que había escuchado, me lo contaron bien. Sí, te lo contaron súper bien. Pero en realidad las festividades paganas siempre han existido. Ahora, yo no sé si esto de las papas se inventó hace poco o estuvo mucho tiempo, hace siglos, décadas, o incluso a lo mejor lo practicaban así los indígenas locales, nativos de esta área de Sudamérica. Por lo que yo logré encontrar por ahí, en algunas lecturas, se supone que la papa en América era uno de los cultivos que tenían los indígenas. Entonces para ellos era fácil cultivarlo y era un símbolo de prosperidad. Verdad, Por eso, tienes toda la razón, la papa es originaria de América. exactamente. Y por eso De hecho, la papa, es originaria de América. claro, por eso la papa porque se supone si tú sacas una papa que está sin pelar, te va a ir bien en el año. ¿Cachai? Vas a tener buena fortuna, vas a tener plata, salud, amor, todo lo que podáis pedir. Pero si tú sacáis una papa, si sacáis la papa que está pelada, es totalmente distinto, es lo contrario. Ya. ¿Cachai? Entonces se pelan 3 papas. Y la otra papa es la papa a medio pelar. Si sacáis la medio pelar es porque no te va a ir ni tan bien ni tan mal. Pero el tema son los extremos, sacar la de los extremos. Ya, tiene sentido. Claro, yo creo que va por ahí, por el tema de que en esos tiempos de la colonia, o antes incluso de la colonia, la papa era uno de los productos de América. Junto con el tomate, el cacao, Claro. y otras cosas. Bueno, eso entonces tendría mucho sentido. Decir que probablemente lo de las papas era una práctica que se practicaba anterior a los españoles. No, sacando conclusiones nada más, sacando conclusiones entre los... Infiriendo, claro. Sacando conclusiones, usando un tubérculo nativo del continente. Y probablemente en los distintos países debe ser muy parecido también. Deben haber para la noche de San Juan muchas prácticas que se podrían considerar paganas, pero que fueron influenciadas por los indígenas locales. No tiene nada que ver los celtas. Claro. Los celtas se los conoce más por una cosa de historia. No a mucha gente les gusta la historia de América. Mucha gente considera que la historia de otros continentes del mundo viejo, como se le llama, es más entretenida. Eso queda a discreción de cada uno. Es que igual la historia que nos han contado tampoco la hace muy entretenida. Yo creo que es como la cuentan el problema más que el hecho en sí mismo. Sí, bueno. Ahí nos metemos en otro tema. Pero en cuanto al origen, yo creo que eso sería más o menos lo que podríamos decir, ¿o no? Claro, sí, por el lado de los celtas. Ahora, probablemente si buscara más información al respecto, te daría para mucho el tema, así el origen. Creo que por ahí hasta los iranios tienen algo que contar al respecto, pero... Sí, al final todas las grandes civilizaciones veneraban el sol y claro, tenían sus típicas festividades cuando renacía, cuando moría, en el solsticio, en el equinoccio. Entonces, claro, si nos remontamos mucho más atrás, hay millones de civilizaciones que veneraban el sol de una forma parecida. Pero en lo que van a los rituales y a los saltos de la hoguera, que son cosas que se van repitiendo, que quedaron y que se van repitiendo a lo largo del tiempo y en varios países, eso más o menos empezó por ahí, con los celtas, ¿verdad? Probablemente, y aunque yo diría que es el caso más conocido. Claro.
Porque los celtas dejaron escritos en runa y cosas, igual que los germanos y los escandinavos en la antigüedad, pero no mucho. Entonces no se sabe tanto de ellos. Se sabe más de los celtas por los cronistas romanos y por mayormente y por algunas cosas fuentes propiamente celtas. Claro. Como detalle final, no olviden que un tercio de Europa estuvo dominada por los celtas, incluido la península ibérica. Así que muchas cosas pasaron a España, a la futura España, y de ahí pasó a América. Así que es solo lógico que llegara disfrazado con otro nombre, con otro significado, pero básicamente es lo mismo. Los mismos patrones, claro, justamente.